E kompania di utilidat GBNV ta den e fasenan final di planifikashon pa su reapertura pa klientenan. Ku e investigashon ainda den proseso, no por duna detayenan direkto riba esaki. GBNV a ta rekonosé e preokupashon di nan klientenan pa loke ta trata pago di resibunan i paro di nan servisio di awa i elektrisidat i por medio di e komunikado aki ta informá ku a para tur aktividat di deskonektá servisio te próksimo aviso. Direktor interino di GB, señor Merril Temmer, a indiká ku GB ke ta sigur ku tur medidanan di prekoushon ta na lugá segun e kondishonnan i rekomendashonnan di e investigashon. El a sigui splika ku seguridat lo keda un prioridat di e kompania i ta tumando e tempu nesesario pa implementá e prekoushonnan nesesario promé ku habri portanan pa risibí klientenan. El a enkurashá a tur kliente pa sigui hasi nan pagonan via di banko riba e último resibu ku nan tin i una bes GB habri bèk lo aktualisá nan kuentanan.